Una voz firme rompe el silencio. Ser latino no es una categoría de sospecha, es historia, es raíz, es piel que canta. No venimos con vergüenza, venimos con orgullo, con acento, con memoria, con corazón. Celebramos la mezcla, la identidad, la cultura. Quien no pide permiso, la gente baila sin miedo. Ser latino es presencia y aquí estamos. ¿Por qué? Porque todos juntos somos América.